tengo algo más que grabarte. Tengo una causa y creo que tu voz será el inicio. Hoy presentamos El eco del silencio. Ruinas del Distrito 5. Años después del gran silencio, la música fue prohibida, pero algunas notas aún sobrevivían entre ruinas. Y esa voz, qué nota de voz. Tiene algo diferente. No deberías de cantar aquí. Hay vigilantes y oídos en todas partes. ¿Y a vos qué te importa? ¿Sos uno de ellos o qué? No, solo sé qué pasa cuando te escuchan. Pues ya lo hicieron. El silencio me ha robado demasiado. ¿Y tú quién eres? ¿Un fantasma más de estas ruinas? Conozco a todos por aquí, Mila. Soy Lion y creo que tengo una forma de que esa verdad llegue más lejos. Esto es lo que quedó. Un eco de lo que fue la música. Y sé que tu voz será el inicio. La élite creyó que se saldría con la suya, pero ahora romperemos el silencio. Esto es más que música. Esto es la revolución.